Même l'invisible et l'immatériel ont un nom. Mais lui n'en a pas. Du moins n'est-il inscrit nulle part, sur aucun registre, ni aucun acte officiel que ce soit. Pas davantage au fond de la mémoire d'un curé d'une quelconque paroisse. Son véritable nom, son patronyme initial. Il n'est pas dit qu'il en ait jamais possédé un. Plus tard, au cours de l'histoire, une femme qui sera pour lui sœur, amante et mère, lui fera don du sien, auquel elle accolera en hommage le prénom d'un célèbre musicien qu'elle chérissait entre tous. Il portera également un nom de guerre, attribué à l'occasion par les autorités militaires, en même temps que sa tenue réglementaire d'assassin. Ainsi, l'amour et son contraire l'auront baptisé chacun à sa façon. Mais il n'en reste rien. Ces succès d'années aussi seront voués à disparaître à la suite de cette femme et de cette guerre, et de l'ensemble du monde déjà ancien auquel elles avaient pris part. Qui le sait? Pour peu qu'on daigne y croire, l'unique trace de son passage qui subsiste est celle-ci. Le jour n'est pas encore levé, et ce que l'on aperçoit tout d'abord au loin sur la lande est une étrange silhouette à 2 têtes et 8 membres, dont la moitié semble inerte, plus dense que la nuit elle-même, et comme évoluant en transparence derrière ce voile d'obscurité. La paupière fronce à cette apparition. Doit-on s'y fier? On se demande, on doute. À cette heure, les gens dorment, dans les villes, dans les villages, ailleurs. Ici, il n'y a rien ni personne. Si la lune se montrait, elle n'éclairait qu'un paysage de maquis, brut, désolé, une terre indéfrichée. Qui va là? Quoi? On l'ignore. On scrute avec une attention accrue cette ombre insolite pour tenter de l'assimiler à quelque espèce connue et répertoriée. Mais il n'en a guère qui ferait l'affaire. À quel ordre appartient-elle? De quelle nature est-elle? On s'interroge. On la suit du regard. On la voit qui avance, courbée, l'échine déformée par une énorme protubérance, l'allure lente et quasi mécanique dans sa régularité. On devine, on sent qu'il y a dans cette démarche quelque chose qui tient à la fois du désespoir et de l'obstination. On pense à une tortue géante, dressée sur ses pattes arrière, à un fabuleux coléoptère de la taille d'un jeune ours. On s'inquiète vaguement. On chasse ses pensées. Mais elles reviennent. Car après avoir passé en revue les divers représentants de la faune courante en vain, on est bien obligé de lâcher les monstres, les vrais. Légendes et mythes remontent. On convoque le bestiaire des créatures primitives, archaïques, imaginaires, fantasmagoriques. On puise à la source de nos craintes les plus anciennes, de nos peurs les plus profondes. On frissonne. Et tandis que notre esprit bouillonne et se tourmente, là-bas, la silhouette bossue continue de progresser pas à pas sur un chemin qui n'a jamais été tracé.
se rapproche. L'œil s'est aiguisé. Il est capable à présent de trancher. D'un seul coup, il scinde l'entité en deux. Deux corps distincts, l'un sur l'autre. L'un chevauchant l'autre, comme lors de ces parodies de joutes qu'égayent l'écho de récréation. Le mystère s'éclaircit quant à la nature de l'apparition, mais curieusement, on n'en est pas soulagé pour autant. On ne respire pas mieux. Au contraire. Ils sont deux, mais qui sont-ils? Que sont-ils? Que font-ils? Où vont-ils? On n'a pas fini de s'interroger. Celui qui sert ici de monture la stature d'un garçon de 14 ans, sec et dur. Les côtes, les muscles, les tendons saillent à fleur de peau. Et par-dessus, de vagues morceaux de tissu, un assortiment de frusques vraisemblablement constitué sur le dos d'un épouvantail. Il va sans chaussures. Les plantes de ses pieds ont la texture de l'écorce, du chêne liège. Ses cheveux ruissellent sur ses épaules et sur son front, tel un bouquet d'algues. Il est en nage, il luit, émergeant tout juste, dirait-on, de l'océan originel. La sueur lui sale les paupières au passage, puis s'écoule en suivant le chemin des larmes. Une goutte se prend parfois dans la jeune pousse de duvet qui ourle sa lèvre supérieure. Ses yeux sont noirs, plus noirs que le fond des âges, où palpite pourtant le souvenir de la prime étincelle. C'est l'enfant. Celle qui pèse sur ses reins n'a rien de chevalier, sinon la triste figure. Une femme, ce qui reste d'une femme, les reliques. Sous les loques, des bouts de bras qui dépassent, des bouts de jambes, la chair qui semble fuir du tas de hardes comme la paille d'une vieille poupée. Elle ne pèse pas lourd en vérité, mais c'est un poids presque mort, ballottant à chaque foulée. Son crâne repose entre les omoplates du garçon, ses paupières sont closes. Elle a le teint cireux, la peau flétrie des pommes sauvages tombées de l'arbre. On lui donne 60 ans. Elle n'en a pas 30. C'est la mère. Elle tient en suspension dans une sorte de hotte faite de peau de chèvre et de cuir et de cordes. Ses membres pendent de chaque côté au flanc du garçon. Avant de repartir, ce dernier tire sur la sangle qui lui brille la poitrine afin d'en soulager la tension. Le cuir s'est incrusté dans la chair, y traçant un sillon de couleur mauve, pareil à une balafre fraîche. Le temps l'effacera. Non, sans une sourde angoisse, on les regarde tous deux s'éloigner, puis se dissoudre à nouveau dans le noir qui les a tout à l'heure engendrés. Vers quelle destination? Dans quel but? Au fond, on ne tient pas tant que ça à le savoir, mais on se prend à espérer qu'ils les atteindront. C'est l'enfant portant la mère.
Oh mama, rest her soul. She's grown so cold. I thought she's like the winter snow. Oh mama, oh mama, she went away only yesterday. I couldn't help. What can I say? Oh mama, oh mama. Blues for mama. Blues for mama. She met her own. She can be done. She's the only one. Oh mama, oh mama. Tout homme laisse un jour derrière lui son enfance. Il ne la retrouvera pas. Seuls quelques très vieux ou très fous bénéficient parfois de cette seconde chance. Et les autres, quand ils quittent ce monde, qu'ont-ils de si précieux à emporter? Le garçon part au soir de la 6e journée de deuil. Il ne l'a pas décidé, c'est ainsi. C'est une évidence et c'est une nécessité. Que ce soit par ici ou par là, tout ce qui lui reste à voir est inédit. Il marche. Il traverse 2 départements. Il franchit des ponts, des rivières. Il dépasse des villages et des bourgs. Il avance, toujours. Il va comme si le haut bout du monde l'attendait derrière la prochaine colline, la prochaine montagne. Comme si la ligne de l'horizon était le bord du précipice qui marque la frontière avec l'au-delà. L'été devient fournaise, c'est midi de l'aube au crépuscule, l'herbe jaunie. Le garçon recherche l'ombre des forêts. Le havre moite d'un sous-bois vaut pour lui la fraîcheur d'une église. Souvent, il emprunte le lit d'un ruisseau, ses chaussures à la main. L'eau manque. C'est miracle si elle lui arrive aux chevilles. Et c'est une autre sorte de miracle lorsque dans les méandres d'un de ces cours d'eau, il tombe sur l'ogre des Carpates. L'homme est assis dans l'onde, sur une large pierre plate, nu comme au premier jour. Il trône, il barbote. Au fond, le garçon n'est pas encore certain qu'il s'agisse d'une créature humaine, car il n'en a jamais vu de semblable et n'en verra jamais plus. Sa tête est gigantesque. L'arrière de son crâne se présente sous la forme d'un vaste hémisphère parfaitement glabre et miroitant au soleil comme la peau d'un phoque. Sa mâchoire est énorme, proéminente,
Et entre les deux, prises en tenaille, on trouve un nez de la taille d'une poire, ainsi qu'une bouche en revanche étonnamment délicate et féminine. Tel est son portrait. Lorsqu'il découvre la présence du garçon, il n'a pas l'air surpris. Ses lèvres s'étirent d'une oreille à l'autre, et ce sourire éclaire et adoucit la rude architecture de sa figure. En guise de salut, il lève une main capable de soutenir la lune. Le garçon n'y répond pas. Il observe. L'homme n'est pas aussi grand qu'on pouvait l'imaginer, mais son buste est presque aussi large que haut. Un poitrail de buffle. « L'hygiène !» dit-il. Le mot vibre dans l'air. « L'hygiène, voilà une chose qu'on néglige trop souvent. As-tu remarqué comme les gens puent? Dans notre pays tout particulièrement. Je sais de quoi je parle. J'ai pas mal roulé ma bosse. Pas le tour du monde, mais presque. Et l'honnêteté m'oblige à le dire. Pour ce qui est de la pestilence, les Français sont les champions. » Il secoue la tête comme si ce constat l'affligeait. Puis il sourit à nouveau. Un bain par semaine, c'est la moyenne nationale. Je l'ai lu quelque part et je peux le confirmer, hélas, c'est la triste réalité. Ça se passe en général le dimanche, avant la messe, jour de grand ménage. On se lave les fesses avant d'aller se laver l'âme. Plus de crasse, plus de péché. Récurez à fond. Par la bonde et le bénitier, je t'absous. Bien qu'il donne l'impression de pouvoir disserter encore des heures sur le sujet, l'homme se tait. Il met une main en visière et considère un long moment le garçon comme on étudie un cas à part. Des deux, lequel est le phénomène ? Le soir venu, on les retrouve assis de part et d'autre d'un petit feu de bivouac à manger des cailles rôties avec les doigts. Derrière le garçon stationne une roulotte sur les flancs de laquelle on peut voir, écrit en lettres d'or tarabiscotées, Brabec, l'ogre des Carpates. Le garçon n'a aucune idée de ce qu'est un ogre, ni de ce que sont les Carpates. Et quoi qu'il en soit, il ne sait pas lire. L'homme a dû déchiffrer pour lui. C'est sous ce nom qu'il s'est présenté, Brabec. Il y avait une once d'orgueil dans sa voix lorsqu'il l'a prononcé. À cette heure, la chaleur s'est atténuée. On entend les soupirs de la braise et le murmure de la rivière qui serpente quelque part en retrait. De temps en temps, la crécelle d'un grillon. Mais ce qu'on entend surtout, c'est la voix de Brabec. Mon arrière-grand-père luttait. Mon grand-père luttait. Mon père luttait. Je lutte. À croire que ça coule dans nos veines, cette histoire. Qu'est-ce qu'on peut y faire? Des fois, je me dis que la seule chose contre laquelle aucun d'entre nous n'a essayé de lutter, c'est son propre destin. Mais d'un autre côté, pourquoi l'aurait-on fait? Trouve-moi une raison valable. Tu connais un homme qui n'aurait pas à se battre d'une manière ou d'une autre? Est-ce que tu pourrais m'en citer un seul? Non, parce qu'il n'y en a pas. Pas dans ce monde. Alors, quitte à lutter, autant le faire dans les règles de l'art. De cette façon, tu vois, on peut dire qu'on a été gâté. Il hoche sa lourde tête, apparemment satisfait de sa démonstration. Mais il n'en a pas terminé. Juste le temps de porter une timbale à ses lèvres et de se rincer la gorge, et il reprend. J'ai battu Raymond Fabre. J'ai battu Émile Poitvin. J'ai battu Louis de Glane, surnommé le lion de Carpentras. J'ai battu le grec Nicopolidis et le bulgare Lechkov. En 1879, à Vienne, je suis devenu vice-champion d'Europe. Seulement vice, tu me diras. C'est vrai. Me croiras-tu si je te dis que j'ai raté le titre à cause d'une terrine de porc? Du pâté avarié.
Rien de plus traître que le cochon. Ça ne pardonne pas. Je t'épargne les détails, mais cette saloperie m'a dézingué les entrailles. Une courante de tous les diables. Va lutter dans ces conditions, le trou de balle crispé comme celui d'une nonne, prisonnière d'une bande de corsaires. Je peux te dire que j'ai passé la demi-finale en serrant les fesses comme jamais. L'arbitre n'a pas eu le temps de me désigner vainqueur, que déjà, je cavalais sur le trône. Misère. Le garçon dort, le menton sur la poitrine. Il s'est assoupi mes bras becs afin de ne pas s'en apercevoir, et il a poursuivi son récit. À présent, le silence retombe. Le feu n'est plus que braise. L'ogre reste un instant assis à contempler le garçon, puis il pousse un soupir et se lève, et le prend dans ses bras et le porte jusqu'à la roulotte. Dans le fond du véhicule se trouve un lit en alcôve. C'est ici que Brabec dépose son hôte. Après quoi, il se retire et referme la porte derrière lui et retourne s'asseoir auprès du foyer. Rien ne s'oppose à ce qu'ils fassent un bout de route ensemble. While I stumble in the darkness, I'm lost and alone. Though I say I go before us and show the way back home. Now the light up ahead, I can't hold on very long. Forgive me, pretty baby, I always take the long way home. Money's just something you throw off the back of a train. Got a head full of lightning, a hand full of rain, and I know that I say I never do it again. I love you, pretty baby, but I always take the long way home. I put food on the table and roof overhead, but I trade it all tomorrow for the highway instead. Watch your back if I should tell. Love the only thing I've ever known. One thing for sure, pretty baby, I'll always take the long way home. Come with me together, we can take the long way home. Come with me together, we can take the long way home. Mais déjà, un autre été s'installe. Nous sommes le 14 juillet et le peuple de France s'apprête à célébrer sa fête nationale. Les pas du Hongre ont conduit le garçon aux abords d'un village nommé Toussus-le-Noble. C'est le milieu de l'après-midi. La roulotte longe le haut mur d'enceinte d'une propriété, derrière lequel on ne distingue, entre les feuilles des marronniers, que l'ardoise grise d'un toit. Soudain, une sorte de pétarade se fait entendre, dans laquelle le garçon finit par reconnaître le moteur d'une automobile. À une trentaine de mètres devant lui, le chemin se courbe. Il ne peut pas voir ce qui se rapproche, mais il l'entend. Le bruit s'accroît. De lui-même, le cheval s'immobilise, ses oreilles sont couchées. Le garçon fixe l'entrée du virage.
Le temps d'une inspiration, le vacarme s'atténue avant de reprendre de plus belle. C'est le moment où l'auto débouche. Un double phaéton, jaune vif, nimbé d'une gaze de poussière et de fumée. L'engin oscille. Les roues tressautent sur la terre. La tôle vibre. Quand bien même sa trajectoire serait stable, la voie est trop étroite pour deux véhicules de front. La voiture se déporte. Elle serre sur sa droite contre le mur et le fer racle la pierre dans un long crissement et des crépitements d'étincelles. En 3 secondes, la distance qui les sépare est abolie. L'auto évite de justesse le cheval, mais percute les roues de la roulotte. Les cieux cèdent. Par réflexe, le garçon s'est à demi dressé sur ses jambes. Dans le choc, il bascule et tombe, tête la première, du côté de l'automobile. Son crâne s'écrase contre la carrosserie. La dernière chose qu'il perçoit est une voix d'homme et un prénom. « Emma !» lancé comme une supplique ou une injonction. Après quoi, les ténèbres le happent. La voici. Elle qui porte ce prénom d'amour déchu, celui d'une héroïne qui cherchait l'or et trouva le plomb. Elle a 26 ans, un visage ovale, un nez charnu, des lèvres pleines donnant l'idée d'un fruit qui n'a pas son pendant dans la nature, qui reste à créer. Son épaisse chevelure ondule, s'écoule, libre, en longues volutes brunes. Il semble bien que ses iris aient la couleur des grains de café torréfiés. Un portrait digne d'un médaillon. Peut-être eût-il été trop parfait si quelque artiste, cruel ou jaloux, y avait apposé sa griffe. Un trait pâle, une cicatrice qui descend depuis le coin de l'œil jusqu'au coin de la bouche. C'est à peu de choses près le trajet d'une larme, gravée dans la chair à jamais. Elle se tient immobile au pied du lit et le regarde. À cette heure, le garçon gît sous un drap blanc bordé d'un liseré rose fané. Il ignore ce qu'il a traversé. Il y a ce décor qu'il ne connaît pas, et au centre, il y a ce visage, cette bouche, ses yeux. Il n'a pas recouvré assez d'esprit pour comprendre. Il prend l'apparition comme elle vient. La jeune femme s'avance et pénètre dans le halo de la lampe posée sur le chevet. La lueur fauve donne à sa peau le velouté d'un abricot, fait ressortir en revanche la blême couture qui lui barre la joue. Elle se penche vers le garçon. Au moins, j'ai évité le cheval. Elle chuchote, comme pour un conciliabule, un secret qui ne concernerait qu'elle et lui. Un homme entre à son tour dans la chambre, son père, Gustave. Rouge, essoufflé, derrière ses besicles, sous ses paupières lourdes, de bons yeux de Saint-Bernard. Il se tamponne le front avec un mouchoir, ouvre la bouche pour parler, mais soudain, une détonation éclate, le laissant quoi. Une autre suit, des pétards. La jeune femme se redresse, elle contourne le lit et va jusqu'à la fenêtre, tandis que le garçon fait pivoter doucement sa tête sur le coussin pour ne pas la perdre de vue. Qu'a-t-elle encore à lui offrir? Elle l'a plongé dans les ténèbres, elle l'a arraché aux ténèbres. Et après? Elle ouvre les 2 battants vitrés et repousse les volets, découpant dans le mur de la chambre un grand rectangle de nuit. « Emma !» soupire le père dans sa barbe. La jeune femme l'ignore. D'un pas chassé, elle s'écarte du cadre et fait volte-face et regarde à nouveau le garçon. Puis elle lui sourit. Et c'est à ce moment précis
qu'une fusée s'élève dans le ciel. Le garçon peut la voir par la fenêtre. Il peut la voir monter avec un sifflement aigu jusqu'au firmament. Il peut la voir exploser et se métamorphoser en un vaste bouquet qui éclot et fleurit l'espace d'un instant dans le champ étoilé. Puis aussi vite, fane, s'étiole et retombe en fine bruine d'or. Nombre de ravages et quelques ravissements, ainsi qu'il a été dit. Elle s'appelle Emma Van Eyck. Blue sky over my head, give me the rhythm to get out of bed. And blue sky shine on my face, give me another woman to take a place. Ain't got the money, cupboards of beer, no cigarettes, and the kids gonna sing to her. She walked on without a word. Now the only song left here, the morning bird singing. Blue sky over my head, give me the rhythm to get out of bed. And blue sky shine on my face, give me another woman to take her place. Well, give me another woman to take her place. Il faut considérer Mendelssohn. Il faut considérer Verlaine. Il faut considérer le bleu du ciel, l'exceptionnelle clémence de cet été. Il faut considérer la rivière et le sol. Au plus chaud de l'après-midi, quand le reste des habitants de la planète somnolent derrière les volets clos, ils s'en vont tous deux rejoindre leur île déserte. C'est un minuscule arpent tapissé de cressons d'un vert sombre, presque bleu. S'y dresse et s'y déploie un gigantesque sol, dont les pointes trempent indolemment dans l'onde. L'eau coule sans le moindre bruit. Juste un ruisseau, en vérité. C'est assez. Ils transpirent en arrivant, bénis soit la fraîcheur qui les accueille, leurs chaussures volent. Le garçon a compris qu'il ne doit pas ôter tous ses vêtements. Il roule le bas de son pantalon, retrousse les manches de sa chemise. Elle porte des robes légères qu'elle soulève à deux mains jusqu'à la lisière de ses cuisses. Il la laisse entrer la première. Il adore le cri qu'elle pousse, ou plutôt qu'elle aspire. Un frisson la parcourt, la peau se hérisse, sa peau à elle et sa peau à lui. Il attend pour la rejoindre qu'elle se retourne et que son sourire l'invite, ses dents, ses yeux. S'ensuivent les jeux d'eau. Il s'arrose, s'éclabousse. Elle lâche sa robe et l'étoffe au gré du courant se plaque à sa peau, l'épouse, ou bien s'étale en corolle autour de ses jambes, ondoie, et l'on songe à la membrane gracile et translucide d'une méduse géante.
Quand les jeux sont finis, ils écartent les branches du sol et se glissent à quatre pattes dans l'ombre. Ils s'étendent l'un à côté de l'autre. C'est une hutte. C'est un cloître. Ce sont les antipodes. Le temps et le ciel se sont renversés, et pour eux deux seulement. Dans cette partie du monde, une nuit est tombée, piquée de 1000 étoiles, de gemmes, d'étincelles. Une voie lactée en plein soleil. Emma soupire, elle est bien. On entend parfois le léger bourdon d'une mélodie dans le fond de sa gorge. Un lied de Schubert peut-être. Puis le silence s'impose. Elle ferme les yeux et s'abandonne au sommeil. Sa poitrine monte et descend sans à-coups, tranquillement. Et alors, le garçon se penche sur elle, sur son visage, au plus près, jusqu'à sentir le souffle tiède, subtil, qu'exhalent ses narines. Et il observe, il détaille chaque pli, chaque grain, chaque courbe qui ne laisse pas de l'étonner. Il sait qu'il ne doit pas toucher, il sait qu'il ne peut ni lécher ni mordre, il regarde, c'est tout. Mais voilà qu'il se recule soudain. Il a cru voir frémir ses cils, ses longs cils bruns. Il a cru voir le fil d'un sourire sur ses lèvres. Se jouerait-elle de lui? Feindrait-elle? Il n'ose plus remuer. Il est tendu, tendu à rompre. Il n'y a pas de douleur plus suave. Il voudrait que ça dure toujours. La vie. Il faut considérer la vie. La paix. Et toutes ces choses dont on peine à croire qu'elles ne seront pas éternelles. Il faut considérer la félicité. Aimons, foutons. Ce sont plaisirs qu'il ne faut pas que l'on sépare. La jouissance et les désirs sont ce que l'âme a de plus rare. D'un vie, d'un con et de deux cœurs naît un accord plein de douceur que les dévots blâment sans cause. Amaryllis, pensez-y bien. Aimer sans foutre est peu de choses. Foutre sans aimer, ce n'est rien. Ah, La Fontaine, dit-elle dans un soupir. Toujours je boirai de ton eau. I want you. All I want is you. All I want is you. Gave you the star, the moon, the sun on the brightest day, and gave you all my love. If only you will say, I want you. All I want is you. All I want is you. Mais ça passe si vite.
Une simple virgule et ses 4 années d'existence. Est-ce possible? Compris là-dedans l'amour, la joie, la tendresse, le rire, la musique, la poésie, le désir, le plaisir, l'harmonie. En un mot, le bonheur. Et on ne le savait pas. On est monté, sans s'en apercevoir. On s'est laissé porter. On touche aux cimes. L'air d'altitude nous grise, nous saoule. La tête pleine d'éther. Vois comme c'est beau. Il n'y a rien au-dessus. Désormais, on ne peut que redescendre. Quoi qu'on en dise, c'est le dernier été, de surcroît à moitié tronqué, puisqu'il prend fin le 1er août, à 4 heures précises de l'après-midi. Grosse chaleur ce jour-là. Ils sont, elle et lui, allongés sur leur lit de cresson bleu au bord de la rivière, le sol au-dessus déployé. Indolents, ils somnolent côte à côte, vides et gorgés, repus d'eux-mêmes. Sueur et sève sèche. Voilà où ils en sont, lorsqu'ils entendent au loin, comme dans un rêve, sonner les cloches à la volée. Le général Joffre édicte. Une troupe qui ne peut avancer devra, coûte que coûte, garder le terrain conquis et se faire tuer sur place plutôt que de reculer. Dans les circonstances actuelles, aucune défaillance ne peut être tolérée. Emma écrit. Mon amour, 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 mon amour. Ceci n'est pas de l'encre. Ceci est mon sang. Je le donne à ta place. Je le donne afin que tu n'aies pas une seule goutte du tien à verser. Allons, enfants, en avant, en marche! Le tronc émerge, il le voit. Il voit la bouche ouverte, grand trou sous la moustache, langue rose pâle, presque blanche. Le bras décrit un arc de cercle, le trait mince du fusil dressé tel une lance vers le ciel, si mince, si frêle sous l'immense ciel gris. Le cri se perd dans le fracas de l'obus. La terre arrose, baptême, geyser, éclat d'acier. Une ombre passe, à peine un frôlement et la figure de l'homme fauché net, proprement décaloté comme un œuf-coq. Du nez au front, le haut emporté, soufflé, il voit cette chose qui retombe derrière, sur l'autre versant de la tranchée, qui roule jusqu'au fond. Le crâne de l'homme, l'homme sans crâne. Juste la tige du cou, et ça poussé dessus, plante inconnue, carnivore, ras la moustache, noire et rouge de plus en plus, rouge, et dessous la mâchoire qui bâille, la langue qui remue encore, il le voit. Puis tout bascule, tout ça ensemble, le bras et le tronc et la tige et la plante, tout ça plonge en avant et le grand trou béant de la bouche va mordre la boue.
le jour de gloire. Le jour de gloire est arrivé. En avant, tous avec moi. Un autre prend le relais. Et si ce n'est lui, c'est un autre. Le même. Tous pareils, alignés, uniformes. Ça hurle à moins d'un mètre, mais le bruit énorme mange tous les sons, les dévore. Ça siffle et ça bourdonne. Il entend son propre souffle à l'intérieur qui résonne sous la voûte. Bouge ta couenne, mon gars! Il se fond dans la paroi, mais la bête à remuer se meut. Le long corps du lombric ondule dans le boyau. Chaque anneau compte, il en est, il doit suivre. Coupe la tête, elle repousse. Coupe la queue, elle repousse. Il sort dans les derniers. Il se hisse par-dessus le remblai et il voit la terre de personne. Elle est pleine d'hommes. Il court. Lui, il court aussi, courbé, dos rond, les bras encombrés du fusil, une main serrée sur la culasse, une main sur la cuisse. Il ne tire pas, il court. Sur place, ou presque, tant d'efforts coûte chaque pas. La terre grasse qui veut le retenir, qui s'accroche, qui l'aspire, lui suce les semelles. Il faut s'arracher. 1 kilo sous le pied, 2 kilos. Chaque foulée vaut son pesant de glaise. Il glisse, il chute, il se relève, il court. Il ignore vers quoi. 100 mètres de là, ce n'est que fumée, et des cerceaux de feu, et des gerbes de cette glèbe sale qui jaillissent et s'élèvent et leur pleuvent en gremeaux sur le dos. Et à travers cet écran, ils pénètrent et disparaissent. Il les voit. Créatures rugissantes ou muettes, à l'allure gauche, grotesques, terrifiantes pourtant. Pareilles à une cohorte de revenants, une légion de spectres fangeux ressurgis de le sépulcre, des plus profondes ténèbres, de la dernière cale putride des enfers, et qui retournent en raflant tout ce qu'ils peuvent, chairs et âmes, au passage. Ma jambe! Ma jambe! Devant, derrière, autour, des morts vivants. Il est l'un d'eux. Il suit le flot. Il transpire. L'air brûle. La sueur lui coule dans les yeux. Il court. Et toujours le bruit. Le bruit si massif et dur qu'on pourrait le toucher, s'y cogner. Un mur de bruit, un roc, une avalanche de bruit qui n'en finit pas de rouler, rouler, et qui fait vibrer l'air et trembler le sol, et qui l'assomme, qui l'écrase, qui l'ensevelit. Putain, bande, je suis touché! Il les voit tomber. Il court en évitant les trous, les cratères, les tertres qui s'érigent et s'aplanissent dans la même poignée de secondes. Il rue devant les cadavres. Il freine et dérape. Tous ces corps, il les voit de plus en plus. Ces corps allongés, ces corps en travers, ces tas de corps, ces bouts de corps. Il n'ose pas les enjamber. Il voit sur sa droite l'homme qui danse. Il le voit qui tourne sur lui-même, bras en croix, sur une seule jambe, l'autre absente, escamotée. Il tourne sur le pivot de son pied unique comme une girouette au vent, comme un épouvantail de briques et de brocs, triste simulacre, personne ne rit. Les oiseaux sont partis depuis longtemps. Ce sont les hommes qui volent. Il les voit, 3 d'un coup projetés vers le ciel, 1, 2, 3, soleil, qui ne brille pas, éparpillés, déshabillés, disloqués. Un pantalon vide se déploie et flotte un instant, se replie en accordéon et choix. L'étendard sanglant. Il voit chaque détail. Des fragments comme grossis 1000 fois et qui s'imprègnent sur sa rétine avec une incroyable précision. Il voit l'œil ouvert des morts, les vénules sur le globe blanc. Il voit le galon cousu. Il voit la grenade sur le bouton de cuivre. Il voit la médaille. Il voit la boucle du ceinturon. Il voit la bulle de sang sous la narine. Il pourrait compter les billes du chapelet autour du poignet. Il pourrait compter chaque balle qui passe avec son sifflement de frelon. Entendez-vous? Et cependant, il ne voit pas l'ensemble. Cela lui échappe. C'est flou et fluctuant. C'est insaisissable. Il court, mais l'odeur le suit. Pas devant, l'air empeste, ça sent le soufre et la poudre, et la merde, et le sang, et le fond de puits, et la chair grillée. Henri! La mort pue.
Il court et partout il charrie l'odeur avec lui, qui pèse sur ses poumons et sur son cœur. Henri, t'es où? Il court et il voit les corps, d'autres corps, de plus en plus. À l'ombre des tumulus poussent les roses et les bousses garances, poussent, fleurissent, à perte de vue. Des bouquets, des grappes, des champs entiers, fertile humus, fétide compost. Et la grande semaille d'acier continue, membres et entrailles épars, vaste charrue, le soc s'enfonce et fend et retourne. Abreuve nos sillons. Il n'hésite plus, il enjambe ou il écrase, il piétine. Il voit l'homme qui crie « Henri, Henri, je te vois plus !» Il le voit écarter de ses bras le rideau de fumée avec des gestes vagues, comme une nage lente, une brasse en apesanteur. L'homme solitaire, l'homme aveugle, sans képi, crâne rasé, le visage ruisselant de sang. Abreuve, abreuve. L'homme qui déambule au hasard, désarmé, désorienté, perdu, parce qu'il est des abysses plus noirs que les abysses. Il est un lieu plus obscur que l'obscurité, où les damnés eux-mêmes s'égarent, évaquent et errent. Il est toujours un dernier cercle de l'enfer. Henri! L'homme qui titube, qui bute, qui hurle le nom de son ami ou de son frère, son jumeau, ou peut-être de son fils qu'il ne verra plus, ou peut-être de son père qui l'a précédé de l'autre côté, sur l'autre rive, qui l'appelle aussi, qui l'attend. Ou peut-être est-ce son propre nom qu'il répète. Peut-être n'est-ce que lui-même qu'il cherche, ce qu'il fut, ce qu'il a été, ce qu'il n'est plus. Allez, en avant! Coûte que coûte. Coupe la tête, coupe la queue. Il court. Mazeppa. Il s'appelle Mazeppa, mais on l'appelle autrement. On l'appelle soldat. On l'appelle fantassin. On l'appelle matricule. Mais qui l'appelle? Au loin, un arbre s'enflamme. Le seul arbre. Il flambe. Buisson ardent, torche vivante. Il le voit. Il a vu dans la plaine briller les feux de la Saint-Jean. C'était beau. Du haut de son rocher, il était un aigle. Qu'est-il maintenant? L'un d'eux. Légions et cohortes, soldats, fantômes, cloportes, épouvantails, pareils, tous les mêmes, ectoplasmes, morts vivants, morts, vivants, morts, vivants. Et tout à coup un vrombissement sourd, pique et s'aiguise, qui déchire la nuée. À l'instant où il le perçoit, il sait que c'est pour lui, il le sait. Ses oreilles se bouchent. À l'instant, il reçoit la gifle, le fouet, le souffle du dragon, l'énorme flatulence. Il perd pied, il décolle, flotte, retombe. L'avalanche le recouvre, la glèbe sur son dos, par paquets, par monceaux. Le ciel disparaît. La gueule se referme. Il ne voit plus rien. Noir. Noir et silence. Et puis une secousse, une autre. En un éclair, il voit le ciel. Il aspire à pleine bouche. L'air. L'air et la fumée et le ciel gris. Il engrange. Son épaule le lance. Des fourmis dans les os. Vivant. Il n'a plus de fusil. Il n'a plus ni chaussures ni chaussettes au pied gauche. Il voit son pied nu. Il voit ses orteils. Henri! C'est un trou. Le fond d'un entonnoir. Il voit là-haut le ciel, si vaste, le ciel sans oiseaux. Henri, t'es où? Ses oreilles se débouchent, et c'est un pensifle, et c'est à nouveau le bruit, intense, épouvantable, les cataractes, les grandes orgues métalliques, fer forgé, tuyaux brisés, chauffés à blanc, et c'est à nouveau l'odeur, la poudre, et le sang, et la chiasse, et les tissus, les chairs cramées. Il respire. Dans ses narines, dans ses poumons, l'infect exhalaison, les miasmes délétères, ça pue. Les boyaux crevés, la charogne, la mort pue, la vie pue. Mais cette odeur, c'est la sienne.
Cette puanteur, c'est lui. Qu'est-il? Que n'est-il plus? Il s'appelle Mazeppa. Il s'est chié dessus. Mon amour, à qui la faute? Tout ceci, à qui le doit-on? Tout ce malheur, toute cette détresse et cette souffrance, tout ce gâchis, à qui? Vraiment, je voudrais savoir. Cette horreur, qui l'a rêvée? Qui l'orchestre à distance? Il me faut des coupables, tu comprends? Qu'on me les montre, qu'on me les désigne objectivement, lui, et lui, et lui, eux. Je veux des noms, je veux des visages. Bas les masques, je veux savoir dans quelle phase ignoble je devrais planter mes griffes si je les croisais. Il y en a, j'en suis sûr. Qu'on cesse de me bassiner avec le contexte, avec la conjoncture, avec les alliances, avec les intérêts nationaux, des mots à noyer le poisson. La responsabilité sans responsable. C'est ça qu'on voudrait me faire croire? Non. Je refuse. On ne doit jamais oublier que ceux qui décident sont des êtres de chair. Moutons, d'accord. Mais il y a forcément quelque part un infâme berger qui vous a guidé, qui vous a jeté dans la gueule du loup. Où est-il celui-là? Où sont-ils? Je boue, j'enrage. En serait-on là si nous n'étions pas gouvernés par ces carterons d'arrivistes et d'arrivés? Si les richesses étaient équitablement partagées, s'il y avait le moindre souci de justice en ce monde, si. Si l'on mettait davantage de moyens dans l'instruction et l'éducation que dans l'armement, plus de livres et moins de canons. Ce n'est pas moi qui le dis, c'est le père Hugo. Que n'écoute-t-on jamais les poètes? Non, ce n'est pas l'utopie, c'est du bon sens, du sens commun. C'est la voix de l'intelligence et de l'âme, c'est l'harmonie et la paix possible, le bonheur en point de mire. C'est considérer le bien-être de l'humanité comme la principale aspiration, comme le but à atteindre, essentiel et premier. Ils sont forts, tu sais. Ils sont rusés, ils sont machiavéliques, ils sont capables de tout. Même mon père, même mon doux et gentil papa, ils ont réussi à lui empoisonner l'esprit avec leur patriotisme frelaté. Car tous les moyens sont bons. Tous les ressorts, tous les vices et les détournements. Ils n'hésitent pas à agiter l'étendard pour faire charger la bête. Méfiance. Méfiance quand soudain nous voyons refleurir les drapeaux. Le bleu, le blanc, le rouge. Elles sont belles ces couleurs. Et je les aime moi aussi. Mais en toile de fond, lorsqu'elles font encore mieux ressentir les valeurs qu'on avait choisi de défendre, rappelle-toi, l'inscription en lettres d'or, la profession de foi, la promesse, le serment, liberté, égalité, fraternité. Got to take me home, you silly girl, but you're around me. You've got to take me home.
You silly girl, all the world not around without you. I'm so sorry that I broke your heart. Please don't leave my side. You've got to take me home, you silly girl, 'cause I'm still in love with you. Mon amour, j'ai joui. J'ai joui en songe et j'ai joui en chair. Dans mon rêve, nous étions dans ta roulotte, celle que tu conduisais lorsque nos routes se sont croisées. On entendait cliqueter les sabots du cheval et l'on voyait les arbres défiler à travers les rideaux. Il faisait beau et chaud. Nous étions nus dans l'alcôve et nos corps transpiraient. J'ai reconnu le grain de ta peau. J'en ai reconnu le goût. Tu étais allongé sur le dos et ton sexe était dressé. Il était tendu et gonflé et tu me l'offrais. Tu voulais que je le prenne. Ton sexe, ta hampe, ton dard. Pour moi. C'était une offrande, c'était un commandement. Prends. Je le lisais dans ton regard. J'y voyais l'impatience, la fébrilité, et cet éclat plus dur qui brille dans les yeux de celui qui exige et qui ordonne. Prends. Oui, maître. Oui, mon prince. Oui, mon amour. J'ai obéi. Je me suis penché et je l'ai pris dans ma bouche. Ton pieu, ton glaive. Je l'ai glissé dans le four de mes lèvres, je l'ai fourbi et poli. Je l'ai aiguisé. Car tout ce que je faisais en réalité, c'était de le préparer à me pourfendre. Qui commande, crois-tu? Qui exige? J'ai forgé ta lame au feu de ma bouche et puis je me suis empalé. Prends. Je te jure que j'ai cru mourir. La merveilleuse, l'extatique mort, tu m'as transpercé, tu m'as rempli. Jamais, il me semble, tu n'avais pénétré aussi profond en moi. Je ne sais pas combien de temps cela a duré. Je me suis réveillé, j'ai ouvert les yeux. Derrière les vitres, le soir tombait. Je n'ai rien fait d'autre que prolonger le rêve, mon amour. Poursuivre le voyage, le nôtre. Mes cuisses étaient déjà ouvertes, ma main déjà en place. Qui commande? Qui ordonne? Sache que c'est la première fois depuis ton départ. Longtemps j'ai lutté, j'ai résisté. L'envie est là, elle est terrible. Longtemps j'ai repoussé ces assauts, un devoir d'abstinence que je m'imposais par égard pour toi. Ton absence, ta situation, toutes ces horreurs que tu devais voir et subir, voilà ce qui me retenait. Longtemps, je me suis trompé. Je sais maintenant qu'il n'y a pas de plus bel hommage que je puisse te rendre. Il n'y a pas de plus grande preuve d'amour que je puisse te donner. De cette façon, je t'honore. Aussi loin que tu sois, tu me tiens,
Tu commandes à ma main, tu commandes à mes doigts, et j'obéis. Je suis à toi. Dorénavant, je ne résisterai plus. Je ne refuserai plus le combat. Ce sera mon désir et ma jouissance contre toutes les atrocités. Ce seront mes armes. Tu vois, à présent la nuit est tombée et pourtant j'ai un peu moins peur. J'ai un peu moins froid. Et en repensant à mon rêve, en te le décrivant, je sens que la vague remonte déjà. Ça revient. Regarde. Touche. Tu vois, je ruisselle. Et mes jambes s'écartent à nouveau. Mes cuisses. Je garde une main pour ma plume et l'autre, la tienne, je la passe sous ma robe. Je la glisse dans ma fente. Tu vas me faire jouir encore, mon amour. Et je voudrais, oh oui, je voudrais que tu jouisses aussi. Avec moi, ensemble. Rien ne me comblerait plus. Branle-toi, mon amour. Branle-toi. Là, tout de suite, où que tu sois, je t'en prie. Laisse-toi faire. Laisse-moi. C'est ma main, tu vois, c'est la mienne. C'est elle qui empoigne ton membre et le fait grossir sous ses doigts. Branle-toi, je le veux. Je l'exige. Obéis. C'est ma main et c'est la tienne. Prends. Occupe-toi de mon con. Frotte-le. Fourre-le. Comme ça. Ouais, comme ça. Continue. Je veux sentir ta sève monter. Je veux que ta queue se tende et qu'elle enfle et qu'elle durcisse encore et qu'elle explose. Tous les deux, ensemble. Branle-toi. Branle-moi. Fais-moi jouir, mon amour. Et fais jaillir ton foutre à la gueule des canons. Champagne. Champagne encore, champagne pour tous. Le généralissime paye sa tournée. Il semble avoir un faible pour la terre champenoise. Après l'échec en Artois, il veut concentrer ses forces sur ce secteur. Ses forces, ce sont eux. L'été court à sa perte. Le GQG étale ses cartes. Il prépare l'offensive, la seconde, la grande, la bonne. Celle qui permettra de percer une brèche dans le front ennemi. Un air de déjà-vu? Qu'on ne s'y trompe pas, ce sera pire. C'est toujours pire. Voici comment ça se passe pour eux. Le 1er septembre 1915, ils débarquent à Plancher-les-Mines. Ils remuent de la terre, ils creusent des boyaux. Le 17 septembre, ils embarquent en gare de Champagné et le lendemain, ils s'installent dans les bois de la côte 160 au nord-est de Suippes. Ils creusent des boyaux, ils remuent la terre. La zone de combat est une vaste étendue de 25 km de large, grise et morne plaine, quasi nue. De rares points de repère sont désignés par des appellations d'origine obscure et qui font vaguement songer à des noms de constellations insignifiantes et ridicules, perdues dans les faubourgs de l'univers. Ainsi, l'épine de Vélégrange, les deux Mamelles, la ferme de Navarin, la main de Massige. Qui serait prêt à mourir pour ces étoiles-là? Les fantassins français sont pourvus d'un nouvel uniforme couleur bleu horizon. Ils ont troqué leurs képis pour des casques. Beaucoup sont chaussés de brodequins neufs. Tout est presque calme, presque immobile et silencieux. Quand soudain, le 22 septembre, débute la préparation d'artillerie. Pendant 72 heures d'affilée vont tonner les canons et mortiers de 75, de 90, de 105, de 120, de 155, de 220, de 270, de 370.
Du 24 au 25 septembre, tandis que la canonnade se poursuit, les troupes passent la nuit dans les places d'armes, dort qui peut. Un soldat propose à ceux qui le souhaitent d'aller se confesser. Dans l'un des gourbis, un aumônier se tient à leur disposition. À minuit, le ciel se couvre. D'énormes nuages s'amoncellent, puis s'ouvrent. Des torrents d'eau s'abattent, et la terre blanchâtre s'amollit. La craie se délaie, devient boue, rue, marécage. À 1h du matin, le bataillon A du 2e régiment du 1er étranger prend ses dispositions au combat. Il vient se placer dans le boyau du Japon, entre le boyau de Navarre et celui du Nivernais. À 2h du matin, le bataillon B prend place dans le boyau du Japon, entre le boyau de Navarre et la route de Soins. À 4h du matin, tout le monde est en position. Le jour paraît lugubre. À 9h15, l'attaque est déclenchée. Un cri retentit. « Vive la France !» Un clairon monte sur le remblai et sonne. Et les fantassins français jaillissent des parallèles de départ. Sur les 25 km du front, une immense vague déferle, bleu horizon. Un feu de barrage l'accueille. Au ras du sol, les mitrailleuses allemandes crachent, balayent tout ce qui se présente. L'air s'emplit de gaz lacrymogènes et suffocants. Et la monstrueuse vague progresse. En plusieurs points, la première ligne adverse est atteinte. Toutefois, au-delà des crêtes, les soldats se retrouvent devant des tranchées creusées à contre-pente, invisibles à l'artillerie française. Fortins et barbelés sont intacts. Des données que le GQG n'a pas prises en compte. Le barrage est infranchissable. L'élan est partout arrêté devant cette deuxième ligne. Instant critique. Le bombardement défensif se poursuit et les unités de la Légion subissent de lourdes pertes. Elles se replient dans les bois alentours. Le 27 septembre, les hommes bivouaquent dans un bosquet jouxtant le boyau de l'archiduchesse. Sont-elles sèches? Sont-elles archi-sèches? Ils passent la journée à aménager des abris pour tenter de se protéger des tirs incessants. Les pertes s'aggravent, le bilan s'alourdit, comme les vêtements, comme le cœur. Le bel uniforme pèse sur les épaules, trempé, crotté. Le bleu est marron, l'horizon est debout. Le général Pétain suspend l'attaque. Le 28 septembre, le général Joffre et le général de Castelnau s'entretiennent par téléphone. Depuis le GQG, le généralissime promet un renfort de divisions fraîches. Toujours plus. Toujours plus. À 16h, le général de Castelnau relance l'offensive. Cette fois, l'objectif désigné est une de ces constellations du pauvre que l'on nomme la ferme de Navarin. La ferme est un tas de ruines et nul ne sait qui est ce Navarin, ni même s'il a jamais existé. Par-delà le rideau de pluie, les hommes l'aperçoivent, qui se détache sur un fond de ciel carbone. L'astre ne brille pas. Devant s'étale un formidable lacis de tranchées et de barbelés. Derrière se tient une redoutable réserve d'armes automatiques et de combattants. Étant donné leur position de départ, il est inutile de tenter une attaque par les côtés. Il faut y aller de front. Les hommes s'élancent. Le soldat Cormuz tombe. Osberg tombe. Blumenfeld tombe. Les lignes de défense adverses sont à peine entamées. Des sapeurs munis de cisailles se précipitent sur le réseau de barbelés. Ils sont fauchés les uns après les autres. Les légionnaires n'ont pu avancer que de quelques dizaines de mètres. Ils s'acharnent. Adida tombe. Babic tombe. La pluie tombe. Les obus tombent. Quelque part, un clairon sonne sans discontinuer l'hymne du boudin. Sans discontinuer, les salves lui répondent. Et le massacre se poursuit. La culasse des fusils brûle les doigts.
Les bras sont là de lancer des grenades. Les compagnies de tête sont presque anéanties. Des centaines de corps sont accrochés au fil de fer. Ils s'acharnent. Du coin de l'œil, le garçon aperçoit soudain le caporal qui choit sur les fesses. Il se porte à sa hauteur. Le visage du cabot ruisselle. Son regard est voilé. Son bras droit n'existe plus. À la place, un moignon a poussé. Une excroissance de tissus et de chair d'où le sang dégoutte. Le membre arraché gît 2 mètres en arrière, la main tournée vers le ciel et qui paraît surgir de la fange telle une étrange orchidée, une mandragore, une tubéreuse aux sépales carmin. Le garçon se glisse sous l'aisselle du caporal et l'aide à se relever. Il leur faut plus d'1 quart d'heure pour atteindre une tranchée de départ. Le garçon laisse le blessé aux soins de 2 brancardiers, puis il fait volte-face et repart au pas de course. Les salves des mitrailleuses font gicler la glèbe devant son nez. Et tout à coup, un choc sur son flanc. La rafale épargne sa peau, mais perd force à sa coche, la déchire d'un trait. Comme les plumes d'un traversin, les lettres s'échappent et se répandent. Les lettres d'Emma. Et déjà la pluie les plaque au sol. Le papier blanc se flétrit. L'encre se dilue. Déjà la boue les recouvre et les absorbe. Un soldat les écrase sous les semelles de ses godasses. Puis un second. Le garçon fixe le tas d'enveloppes salies, piétinées, engluées, embouillies. Mon amour, disait-elle. Mon amour. Tiens, voilà du boudin, voilà du boudin. Le clairon sonne. Alors le garçon, gorge renversée, pousse un grand cri muet vers le ciel. Puis il se tourne vers la forteresse allemande, maudite étoile, et fait jaillir la lame de son coupe-coupe. Crève, salaud. Crève, ordure. Crève, charogne. Crève, crève, crève. Sabre au clair, il s'élance. Champagne. Gentle breeze from Hushabye mountain softly blow off a lullaby bay. It feels the same, oh, both that are waiting, waiting to say you're worried away. It isn't far to Hushabye mountain, and your boat's ways down by the quay. The winds of night so softly are sighing. Soon they will fly your troubles to see. So close your eyes on Hushabye mountain with
Sail far away from lullaby, babe. Sail far away from lullaby, babe. Mon amour, cela fait 1 an aujourd'hui. Le temps passe, c'est vrai. Ce temps dont nous avons été spoliés. Ce temps dont on nous a dépossédés par la menace et la force. Ô patrie, ô royaume, pour vous ce sacrifice. Inclinons-nous. J'ai bien mal, tu sais. J'ai beau faire la fière. Mes armes sont trop douces, elles ne tuent pas. La bête en sent à peine la piqûre. Elle s'ébroue et rit de son rire de hyène. Et pourtant je persiste. Voici donc ce que j'ai décidé de faire aujourd'hui. Je vais jouer. Pour toi, pour nous. Je vais jouer Mendelssohn. Toutes les muettes romances, les tiennes. Le départ, les regrets, le bonheur perdu, la tristesse de l'âme. Et puis la consolation, la confiance, l'espoir, le retour. Toutes. Je vais jouer Schubert. Je vais jouer Schumann. Bien sûr, je vais jouer Liszt aussi. Mazeppa. Du mieux que je peux, j'accompagnerai sa chevauchée. Aussi loin que je peux, je le porterai pour soulager sa douleur, pour qu'il ne meure pas. Je vais jouer la journée entière, et peut-être la nuit qui suivra, et 1 an, 10 ans, 100 ans de plus s'il le faut. Voilà ce que je vais faire. Parce que je t'aime. Parce que l'amour est ma patrie, et l'art mon seul royaume. Parce que je veux croire encore qu'ils en sortiront vainqueurs. So close your eyes, I'll worship by a mountain, way of goodbye to care though the day, and watch your bow from worship by a mountain. Sail far away from lullaby, babe. Sail far away from lullaby, babe. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. C'était dur. C'est la première ce soir.
Donc d'ici la deuxième, s'il y en a une deuxième, je vais apprendre à jouer de la guitare et à chanter. Mais là, vous avez pas eu cette chance, voilà. Donc il faudra revenir une autre fois. Je remercie toute l'équipe de l'Escale du Livre qui est formidable et qui m'a permis de faire cette lecture devant vous ce soir. On peut applaudir aussi très fort les techniciens parce qu'ils ont fait un boulot énorme toute la journée. Merci, super. Et merci à vous. Voilà. Je crois que c'était la dernière truc, c'est la dernière chose de l'Escale du Livre, c'est ça? Donc en fait, vous n'avez pas de maison, c'est pour ça que vous êtes là. Voilà, ok. Merci beaucoup. Au revoir.